Hwnkhe norok mono nong bo borkha hwnkhe chari mano. Hwnkhe friends, oro bebak no chari mano, pun, tok, musuk jotono chari mano. Hwnkhe tok no charjaknai hwnkha hwnkhe. Hwnkhe yang hwnkhe norok nuk mankha na, tok twi twi tongbaio. Hwnkhe koro masa koroi tongo, friends song. Hwnkhe yango oro bo twi tongo. Hwnkhe tabuk twi tongbaio bebak no. Hwnkhe yang nugwi takhum, takhum bo twi tongo. Borkha hwnkhe bai khe saiman. To nai nai di. Borkha hwnkhe tok bikhi bahai wng tong, norok nugwi mankha na. Hwnkhe borkhe norok saimanano, omo hai bikhi wngkha hwnkhe manwi no tok borwi tongo. Hello friends, norokno haini hai tini nan video taisa lamsogo. Hwnkhe tini khe friends song ko ani tok mang maktham kisa mok ma hai tongkha. Hwnkhe aboni bagwi tini ang bithi charwna nai tongo. Hwnkhe norokno tini ang aboni bithi rok phunukgano. Hwnkhe bahai khe chari ani video no puila ni simi paithak jora nai tongdi. Hwnkhe tabuk phunukgano nongno himdi ani tok ma bwswk tabuk mogwi tongkha. Hwnkhe friends song tabuk himdi tabuk. Hwnkhe friends song norok nugwi mankha na. Eyo maknwi kisa mokma hai tongo. Hwnkhe nani takhum rok. Hwnkhe aboni logi logi miya ang ko manwi paitwi haikha twi khanijaknai, bai khe kharijaknai aborok nongno phunukgano. Hwnkhe yang hwnkhe norok nugwi mankha na, tok twi twi tongbaio. Hwnkhe koro masa koroi tongo, friends song. Hwnkhe yango oro bo twi tongo. Hwnkhe tabuk twi tongbaio bebak no. Hwnkhe yang nugwi takhum, takhum bo twi tongo, norokno phunuknai. Hwnkhe yang takhum, takhum bo twi khe yang twio, bo norok nugwi mankha na. Yang takhum twi tongo. Hwnkhe tai maktham twiya. Hwnkhe twiya khuta twinai. Hwnkhe nainai di, takhum hwnkhe pasta. O chwla masa tongmani, sabjani khogwi twlangkha saimaliya. O ang twi sao chabla aboni bagwi, ada ayang twi sao ada chaibla hwnkhe aboni bagwi sabjani khogwi twlangkha. Saimaliya. Hwnkhe tabuk pasta ni tongo takhum. Hwnkhe yang khe tok norok nugwi mankha na. Hwnkhe friends song norokno phunukmani iko, iko maknwi, iko maknwi mogwi tongo kisa. Hwnkhe borokno ang ko tini ko bithi charinai. Ko nai tongdi norokno phunukgano bahai khe bithi chari. Hwnkhe takhum, takhum hwnkhe to borya kho. Takhum taisa thanda wngwi se abo wngnai, hwnkhe bongno bo charinai. Hwnkhe takhum to borok to agi first to semano, borokno charimani morok bebak borjakmani borokno ang thik khlai tubujak, bithi charino. Hwnkhe tokno bo koi ekta first to ikomo kisa mokmani, hwnkhe bongno bo bithi chari thik khaikha, hwnkhe tabuk mangnwi tongo. Hwnkhe borokno bo ta bithi chari thik khainai. Hwnkhe friends song norokno phunuknai, borkha hwnkhe bai khe saiman. To nai nai di. Borkha hwnkhe tok bikhi bahai wng tong, norok nugwi mankha na. Hwnkhe borkhe norok saimanano, omo hai bikhi wngkha hwnkhe manwi no tok borwi tongo. Borok bohogo kwtam hwnai bacteria tongkha, aboni karone bubuk rok kwsang tongna, aboni bagwi borok mohai khio. Borok gada udo chaya wng tongo ta, mogo mang tongo. Hwnkhe vaccine, vaccine khaina hin tongmani friends song. Ko vaccine manthokya, ko tok kotorni vaccine khe manthokya, chikonni vaccine khe manthogo. Hwnkhe aboni bagwi vaccine khaina hin tongmani vaccine khai manglakha. Naigena, ko chini Bisramganj o hwnkhe to kwrwi, hwnkhe Bishalgarh rogo mano nai nai nai. Hwnkhe aphuru khe mankha hwnkhe rwna hin tongo. Hwnkhe tabuk hwnkhe to motamoti o bithi baino, o bithi baino ko tam hwnai chariwi nai, ko thik khainai ta. Hwnkhe ada, ada to rwya kho bongno. Hwnkhe ada hwnkhe rwya kho, ada rwnai, ko takhum rok phiyokjaya kho. Hwnkhe friends song ko tam hwnai jodi Nwng tok osusto wng tongkha hwnkhe tokno aswk dati ta phiyokdi, tamo hwnkhe aswk thanda hwnkha hwnkhe borok bong rugi bario, aboni bagwi borokno jesa kutung jagao tonwi mansak aswk kutungo tondi. Hwnkhe norokni tai nok rok phano tongkha, hwnkhe doi ta phiyokdi, aboni bagwi dati phiyokha hwnkhe borok thanda manjagwi datino bemar wngo ta, aboni bagwi hwnkhe ang khe tabuk phano phiyokya kho, tabuk 7ta ni upor bai tongkha, hwnkhe borokno adar rwui se ang 12ta rogo se phiyogo, adar rok chariwi, hwnkhe jate bongno bithi bo khanwi manwi jat, naidi. Hwnkhe swkang friends song bongno adar rwi phaigrana, adar rwbai se ko tamo hwnwi ko adar rwbai bithi charwnai khe, hwnkhe nai tongdi friends song, tabuk adar rwgrana. Hwnkhe friends, tabuk khe ko tok adar rwna phaijak, ko adar rwbai ni bongno ko bithi charwnai, swkang adar rwi phaigrana, nai tongdi. Norok ani video nugwi mankha na ang bo tam tam wngwi adar chari, nai tongdi. Naidi, miya waisa charijak ba motamuti sori susto wngjakha. Hwnkhe tabuk tini khe bongno regular khaninai, tamo hwnkhe aro twi tonikha hwnkhe regular ma nwngnai jat khe tonsinai khe. Takhumno bo ma rwnai, oro takhumni adar bo narwknai. Takhumno rwgrana, nai tongdi friends song. Naidi. Khe miya kismana adar chaya simo, tini adar kisa chai tongkha. Ikomo bo kisa romwi tongo, tophano simisa adar chai tongo. Naidi, borkha, borkha mane kismana adar chaya. Naidi, motamuti tini taisa adar chakha. Miya khari rijak. Tabuk takhumno adar rigwna nai tongdi. Hwnkhe friends, norok nugwi mankha na, iko omono tok bormani bithi nai naidi. Omoni video ang onek no swnamjak, tophano tini hwnkhe tai kaisa juda khlai phunuksini hinwi nai, bo khaimani, bo bai khe kwcharjaknai aborok phunuknai hinwi nai khaimani ta. Nai naidi friends song, norok bo o bithi no pai chari mano, nai naidi ko Mary Queen. Komo miya kwtal paitubjak ang, thangnai o ko charmani abo pai thangkha. Hwnkhe omoni rate hwnkhe bisiya, o 236 taka se. Hwnkhe norok mono nong bo borok hwnkhe chari mano. Hwnkhe friends, oro bebak no chari mano, pun, tok, musuk jotono chari mano. Hwnkhe tok no charjaknai hwnkha hwnkhe ko proti liter twi o ko 10 ml khainai, mix ma khainai. Hwnkhe already ang oro mix khai paikha, norok nuk mankha na, jate ko yang ko romwi rok phano kharwi manai jat, aboni bagwi je barijakno hwnkha hwnkhe borok oro phai nangya phano mamla, aboni bagwi ang already gulogwi paijak, nai naidi. Hwnkhe norok bo borok hwnkhe ko mano chari mano. Hwnkhe norok charwnani niyom hwnkhe ani hwnkhe to nok tongma ba, hwnkhe nok tongma ba le hwnkhe ang khe omo hai khe chari uta chari mano. Hwnkhe norok jodi nok kwrwi rokni hwnkhe je mogwi tongya da abono kaisa takhuk tong glak, takhuk kwtwi chikon ba hwnkhe kaisa jekunu jalni bera khaina di. Hwnkhe jalni bera khainai ko aro chobwi tonta, chobwini bono ko twi ko tamo hwnna mix khainai, eko hai khe ko manwi berai tondi ko naini jora bo saro bo abo khe abo jona kwlaio hinwi nai ang mo miya paitwi hai khe ta. Hwnkhe ya jaga o hai khe tondi. Hwnkhe nwng tai nok rok phano tongkha. Tai nok rok phano tongkha hwnkhe no tai nogo phano berai tonwi mano doi phiyok yaui dipor jora rok phirogwi rohor ta. Hwnkhe norok aro ada rok phano rwi mano. Ada rwi phano ko tondi ta hwnkhe ta kaisa norokno sao ko bithi no mix tam hwnai je mix khaijak bithi no ta kaisa system khe chari mano ko mairum. Ko mairum phano ko misiwi nai srapsa chomwi tondi, er pore bongno sari chari mano, abo hai khe bo chari mano, hwnkhe abo hai khe bo chari o ang, tai mo hai khe bo kwpkhani o, jate dati hamnai jat aboni bagwi ta. Hwnkhe friends song, hwnkhe nai nai di tabuk. Oro to ang already mix khai paijak, proti liter twi o muitu narwkdi 10 ml, proti liter twi o 10 ml khe belai belai bari kha hwnkhe, jodi aswk bari ya hwnkhe o 5 ml rok rwi mano proti liter twi o. Hwnkhe to 10 ml rijak. Nangdi ririkha. Borok oro phai twi ni phai ta. Borokno phiyok ya ma tonnai, tamo khe borok baira phiyokjak hwnkhe baira o twi nwngnai bwla, aboni bagwi hwnkhe bithi nung glak, aboni bagwi o nogo chobwi ma tonnai, hai khe se borok bithi no ma nwngnai, aboni bagwi chobwi ma tonnai khe. Sarigo phiyogwi rw hinmano, kisa no ada ma rw sinai khe. Borok o twi nukhor twi nung. Hwnkhe friends song, norok bo cha rwdi. Hwnkhe norok ani video no nugwi no bahai wngjakha comment khai sabaidi. Chajagwi tong hwnkhe subscribe khaina ta pokta. Tini bagwi aswk sini friends. Hwnkhe jotono hambai.